Neka ima tvoju pomoć, upor mi oružije mira. Pobjedu koja se ne može oduzeti se, koja ti se moli za nas. Ali slušio dobje života dva, slava Otcu i Sinu i Svijetu Duhu i nije i prisvojom vijek. Što sveg da vodi, na dobro i privedi ih da prime nebeski veras, jer si ti izvor osvećenja i da razvedete darovac. Na ovo krasno davljenje koje tvoji verni curitelju izde u srbnosti, vrsta vere i ljube i prve tebi ne činiš u znak pobjede Tvoga, Sina Gospodnjeg Duha. Amin. Osvješajac ja krestoja ovo znamenje kropljenju ovom osvećenom vodom, vo ime Oca i Sina i Svjetago Duha. Amin. Svjetovar celeva.